Ntim ya na, hnub no hnub muag ya na. Nws los tau ib pawg dawb paug, ntim tau peb hnab, tab tom rov qab ntim dua ib hnab no. Yus cov tsis muaj hauj lwm ua no ces hla ya no xwb thiaj tau nyiaj. Tsis hla ya no ces tsis tau nyiaj siv li os, xab maim no. Mus ua kam mab kos los tsav tsheb los txaus ntshai dhau. Cov tsheb mas ib sij nrog qab kev ib lub xwb thiab ces lam los hla ya no. Muaj los mas ya nyob no ne. Koj tsis muab tso rau hnab tsaj tso na. Tsis tais tab sis mas tsav ces tsav ho ceev dhau lawm, ntshe tsam nej tau ua poj ntsuam na, tsam nej tau tus tshiab na. Lam hlais ya. Ntim tas no ces yuav luag kab no lawm puag hauv qab teb hauv no, luag rau kab txoj kev no rau puag hauv. Txog hauv ces mam hla dej rau sab tid, tsheb mam tuaj thauj sab tid.